Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 15 2025 tlawngkan ni thum zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu CDF Hakha i casuah CB kaihmi ralhrang pawl cu CNA hmun dang ah an kuat. Kali khuapi ah internet lai a ngah thlang. AA le ṭangrual pawl in Naih Byuha kung an la fel. Madagascar ram ah ralkap in thuneihnak an la ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. CDF Hakha i casuah ralhrang commission pawl cun a lemsilawknak an tuah hlan ah mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu ti hrim in raldonak vanzam thawn Chin ramkulh sung hmun tingkim i bomb an thlakmi hi a lemsilawknak an tuah theinak dingah a si. Cuti a si ruangah ralhrang hrilawknak sung i teltu pawl cu an par ah a na thei bik in hremnak kan pe ding a si tiin Chin dothlennak sualtu CDF Hakha Central Council cun thusuah an tuah. CDF Hakha Central Council i an thusuahmi sungah cun Chin ramkulh Hakha peng Vanha khua i tlawng pakhat cu October ni 13 sun ah nauhak pawl ca an zir lai. Zinglam nai 10 hrawng ah ralhrang pawl cun ti hrim rori in raldonak vanzam thawn bomb an thlak ruangah kum riatmi tlawngta mipa pakhat le kum 12 mi tlawngta nunau pakhat an thi i minung 21 pawl in hriamhma an ngah. Hriamhma ngahtu sungah minung pahnih pawl cu an hriamhma a biaset ruangah an nun khuasuaknak hrang thinphan umza an si. Tuvekin ralhrang pawl in ti hrim rori in mawhnak nei lo tlawngta nauhak pawl bat hrim in bomb an thlakmi cu nasa zetin kan dokalh. Cuvekin nunnak liamtu le hriamhma ngahtu innsang pawl thawn kan riahsiatnak kan langhter duh. Hakha peng Vanha khua hi CDF Hakha pali umhmun khuarnak a si lo. Hmunram um nauhak pawl i tlawngkainak tlawng inn pakhat cu ti hrim rori in raldonak vanzam thawn bomb an thlakmi cu leitlun pum huap in minung nunnak thawn a pehparmi dan le dun le hramthawk milai covo ngah theinak dan le dun ralthuam rinsan in dohawknak a fehpitu ralbawinak hmunram ah rapthlak tin dan a buarter i ralkap i neihmi dan le dun khal an buarter. Ralhrang pawl hin mawhnak nei lo tualsung mipi, tualsung mipi pawl i umnak inn, fimzirnak tlawng inn, sizung le biaknak lam i hmanmi inn pawl kilhimnak tuahsak ding an si nain ti hrim lo in raldonak vanzam thawn bomb an thlak. Hi an sualsuahnak pawl a ranglam in an colhsan a ṭul. Mawhnak nei lo tualsung mipi that ding i a tawlreltu, siannak a petu le a tak i tuahsuaktu pawl in ziangkim ṭuanvo an lak theinak dingah a pehparmi leitlun ram tili um pawl kom, ramsung um pawl kom pawl khal in ralhrang para hmalaknak in neihsak ding kan lo forhfial duh. Cui tlun ah ralhrang council pawl in mipi hnen i thuneihnak an lakmi mipi hnen i an pek sal hlan tiang ralhrang thuneihnak dohkalh in ralhrang dohawknak kan fehpi ding a si tiah CDF Hakha Central Council cun ca an chuah. CB kaihmi ralhrang pawl cu CNA hmun dang ah an kuat. India ram Mizoram kulh Vaphai khua i Chin raltlan sung i ṭuanvo ngeitu mi pakhat cun Chin ramkulh Falam khuapi lak dohawknak ah Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in ralhrang nunglai an kaihmi pawl cu CNA le CDF Hualngo pawl in CNDF headquarter luhchin an doh hnu ralhrang nunglai an kaih ngahmi pawl cu CNA le ṭangrual pawl in India ram Mizoram kulh Vaphai khua i an tlanpi hnu ah hahdam zetin an ret i an cawm thau. A thlaleng lo CNA le CDF Hualngo pawl in ralhrang pawl an cawm thau hnu ah ralhrang kut sungah kuat sal dingin Mizoram kulh palik pawl an pehtlaih i Mizoram ṭuanvo neitu pawl cun helicopter thawn hmun dang ah an phur. Hi ralhrang pawl hi Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in Falam khuapi lak dohawknak in rak kaihmi pawl an si. Cui ralhrang pawl cu CNA le hnaṭuanpi pawl in Chin ramkulh Falam peng lei le khuakiang CNDF camp luhcil in an doh hnu CB le hnaṭuanpi pawl in ralhrang kaihmi pawl khal hmun dang ah an tlanpi i a thlaleng lo an cawm hnu ah Vaphai kuai an repmi ralhrang pawl cu October ni 15 zinglam nai 8 le minute 30 hrawng ah India ralkap pawl in helicopter thawn hmun dang ah an phur. Ralhrang minung 25 hrawng an si tiah India ram Mizoram kulh Vaphai khuai Chin raltlan sungin ṭuanvo neitu mi pakhat cun a sim. Cuvekin Chin raltlantu sungin ṭuanvo neitu mi pakhat cun hitin a sim ve: India ram pawl in helicopter thawn hmun dang i an phurhmi Myanmar ralhrang pawl hi Chin Brotherhood in hnaṭuanpi pawl in Chin ramkulh Falam khuapi lak dohawknak an rak fehpi lai ah nunglai an rak kai ngahmi pawl an si. Ralhrang minung 25 hrawng an si ding kan zumh. CNA le CDF Hualngo kom khuamaw in CNDF pawl an rak kah ṭum ah CNA le hnaṭuanpi pawl cun ralhrang nunglai an kai ngahmi pawl runsuak thlu dingin tumtahnak sang bik an rak nei. Cucu ziangtin sim a theih ti a si le CNA le CDF Hualngo pawl in CNDF pawl an rak do ṭum ah ralhrang nunglai an kai ngahmi pawl an thi thlu asilole minung pazat in hriamhma an ngah timi a um lo. Kan hi Vaphai raltlantu pawl in kan thei lo khal a si thei. CNA le CDF Hualngo pawl hin CNDF headquarter ah ralhrang nungngai kan ngahmi an um timi cu an thei. CNDF pawl umnak hmunpi luchin an dap i an lonh hnu ah Falam dohawknak sung an kaihmi ralhrang pawl cu hmun dang ah an tlanter thlu. Cui ralhrang pawl cu Mizoram kulh Saikhumphai khua an ret i a ṭulmi ei in le thil dangdang pawl cu anmah CNA le CDF Hualngo pawl in ṭuanvo an laksak thlu. Cui hnu Vaphai khua an ṭhawnter sal i cutin India ralkap pawl in helicopter thawn hmun dang i an phurh salmi an si. Kan zumh dan ahcun hi ralhrang pawl cu Myanmar ram ah an kuat leh sal ko ding kan zum tiin Chin raltlantu sungin ṭuanvo neitu mi pakhat cun a sim. India le Myanmar ramri Mizoram kulh Saikhumphai khua tla cu CNA le CDF Hualngo pawl in CNDF headquarter luchin an dap in lonmi Lele khua kiang i ummi a si i India ralkap pawl in helicopter thawn ralhrang an vong phurhnak Vaphai khua cu Saikhumphai khua in bike thawn minute 25 tluk fehnak i ummi khua a si. A tum hmai a tum ai hma a tum ang a a hniam a va bei hniam ve. Tum tep to ang. Lungdar tlang ah khan an a um ṭhin ah um ṭhin ah vai ho an um cio ṭhin ah sikul nih hai. Kali khuapi ah internet lai a ngah thlang. Sakai ramṭhen Kali khuapi sungah thlakhat luan an phihmi pehtlaihawknak sungah Unite kawhmi a hlan i Ooredoo internet lai cu October ni 14 zanlam nai pakhat hrawng in a ngah zo tiah hmunram um mipi pawl cun an chim. Tufang ah phone data lawng in internet lai pawl hmanh a ngah. Wi-Fi in internet kan hmang thei hrih lo. Pehtlaihawknak lai cu a ngah zo. Asinain Ooredoo ti i kawhmi Unite lawng a ngah lai. Rin hnakin lai a ṭha zet. A dang pehtlaihawknak SIM card pawl hmanh a theih hrih lo. Mytel lai cu a um phahphah nain hmanh a theih lo. Midang te Wi-Fi an hmang thei maw cu kan thei lo. Kannih cu kan hmang thei hrih lo. SIM data lawng kan hmang thei tiah khuasung mi pakhat cun a sim. Cuvekin Mytel khal 4G a kai thei tiah kan theih nain lai hmanh a ngah hrih lo. A liamcia September ni 13 sihsin thawk Sakai ramṭhen Kali khuapi sungah pehtlaihawknak internet Wi-Fi lai le phone lai pawl tlun ah phone biakawk theihnak lai pawl an phih thluh tikah hmunram um mipi pawl cu innsang sungkhat thu ah siseh, ramsung ramleng biakawk theihnak siseh, hnaṭuannak lam khal ah harsatnak an tong. Online sim pehtlaihawknak pawl a simi MPT, Mytel le Ooredoo Unite pawl i Wi-Fi lai le phone lai pawl cu ralhrang pawl i an rak phihmi a si i hrekkhat lai pawl cu 2G tiang lawng a kai thei. Ralhrang pawl in pehtlaihawknak lai pawl an rak phih sungah hmunram um mipi pawl cun an mai bulpak hnaṭuannak, company hnaṭuannak, sumpai le lonnak, tangka suah, tangka kuat lam le nitin an nun khuasaknak hrang khal ah harsatnak an rak tong. Pehtlaihawknak lai pawl an ngah lo sungah hmun hrekkhat ah cun mipi pawl in Starlink internet lai ngah theinak hmun ah nai pakhat ah Kawlram tangka 1000, nikhat ah 5000 tiang a cam bikhiah in pehtlaihawknak lai pawl an rak hmang. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun September thla lai ihsin Kali khuapi saklam, Kali le Tamu lamzinpi i Nansawngpu, Nanhan Nuai khualam ah ralhrang le an kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi, Kate ralthuam kai pawl thawn hmunram an nor i dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl thawn nasa takin an doh awk ruangah tuvekin pehtlaihawknak phone lai le internet lai pawl an phih thluhnak khal a si thei tiah hmunram um mipi pawl cun an chim. AA le ṭangrual pawl in Naih kan Byuha kung an la fel. Makui ramṭhen Ngaphe peng Patani um ralhrang council pawl in Naih kan tlunlam ralkhamnak kempi cu dothlengnak sualtu Arakan Army AA le hnaṭuanpi pawl in ralhrang kut sungin felfai tein an laksak thei thu AA ralhmai thuthang cun an phuang. Dothlengnak sualtu AA ralhmai thuthang pawl in an sim dan vek a si le ralhrang council pawl in Naih kan Byuha kung cu dothlengnak sualtu mipi ralkap ṭangrual pawl in Thlakawk kiangkap ralhrang dohawknak kan rak fehpi hnu October ni 14 sun ah ralhrang kut sungin ziangkem kan laksak thei. Nagi kan ke misia tlansuaktu ralhrang kan kai ngah salmi khal an um. Hrekkhat cu ralthuam thlahtu khal an um. Nagi kan byuha kung lak dohawknak ah ralhrang minung pazet kan thenfai. Minung pazet in hriamhma ngah ti le ralhrang kut sung ralthuam ziangmaw kan laksak ngah timi cu ṭuanvo neitu pawl in official in tlangthannak an nei leh ding. Hi ralhrang hmunpi cu October ni 14 zanlam hnu i kan laksak theimi a si. Nayi kan i ralhrang hrekkhat pawl cun ralthuampi howitzer le ralthuam hrekkhat pawl la in an tlan hnu camp sung i a rong tang hrih laimi ralhrang pawl nasa zati kan do hnu ah tuvekin ralhrang kut sung in campi cang kan lak theimi a si. Ralhrang motor pawl na i kan in hong kai thei nawn lo a si le Kapa Saledi Defense jet cung cu thi ngam thlak in an hum tengteng ding. Na i kan lam ahcun ralhrang pawl an hong kai thei nawn lo ding. Kan i dothlangnak sualtu mipi ralkap ṭangrual pawl in lamzin kan phihsak thluh zo. Tufang ah ralhrang hmun khualawknak kempi Cangbiu ha kung ah ralthuam hriakhat an tang hrih lai. Cu pawl kalhmun ram thenhlimnak kan tuah zong ah kan fimhlawm thluh le ding. Na i kan biu ha kung ihsin ralhrang hriakhat pawl an tansuah hnu ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn na i kan biu ha kung le a kiangkap pawl ah bom an thlak. A liamcia October ni hra sun ah dothlennak sualtu pawl in ralhrang kut sung in na i kan a la the zo timi thuhla a suah hnu ah ralhrang commission pawl cun Magui lam ihsin ralhrang thazaang an be tawh i cui ralhrang thazaang pawl cu Masakha 905 an kuat thlu. Tualsung mipi neihmi motor thawn thazaang an pe tawk tlun ah ralhrang motor 11 khat ṭhepṭhep in Pingwa check lam ah ralhrang thazaang an pe tawh sal tiah kan thei. Cui tlun ah ralhrang kut sung in nai kan kan lak thei hnu le kan mai control nak hnuai kan ret thei hnu petlawngnak lamzin pawl kan phih thluh hnu ah Pingwa check tiang ralhrang hotu pawl an thleng i ruahnak an peuh hai tiah kan thei. Dothlennak sualtu kan i AA le na ṭuanpi pawl cun na yi kan kiang i ka king kem zaten ralhrang kut sung kan la thei zo. Ralhrang pawl i umhmun khuanak pi cang bik Biuha kung zaten kan control thluh thei tlun ah ralhrang pawl in vanzam thawn ralthawm an thlak awkmi pawl khal kan i dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in kan rak laksak hna. Tufang ah Biuha kung i hong kai tumtu ralhrang le kan i ṭangrual mipi ralkap karlak ah dohawknak a um phah rero lai. Ralhrang pawl cun Nayi Kam Biuha kung an lak sal theinak dingah raldohnak vanzam khal an hmang zet tiah dothlennak sualtu AA ralhmai thuthang cun an sim. Madagascar ram ah ralkap in thuneihnak an la. President Andry Rajoelina ram i mipi harsatnak, ei in ding neih nawn lonak, ramsung electric meisang ah theih nawn lonak, mipi lakah hlawknak le camvo zianghman a um nawn lo ruangah mipi pawl cu nasa takin duhphorhnak an tuah. Mipi pawl in nasa tak i duhphorhnak an tuah hnu ah Rajoelina acozah pawl cu reidaih nawn loin an hruaitu pawl khal ramsung ihsin an suak thlu. Acozah dokal in duhphorhnak tuahtu pawl lakah ralkap pawl an tel hnu in Rajoelina ralkap pawl cun dik lo zetin mipi pawl in thuneihnak an la tum tiah nasa takin an rak hek. Duhphorhnak a sosang vivo ruangah October ni 14 sun ah Madagascar ram ah ralkap pawl in thuneihnak an ron la thei tiah AFP cun an tarlang. Acozah president kha ramsung ihsin a suak i khuitawk a thleng ti zohhmanh in an thei lo. Mipi duhdan thlun loin mai hamṭhannak i rampi hruaitu president cu nasa takin a parah hremnak pe dingin Hluttaw meeting i thutluknak an tuah lai ah rampi suahsan in hmun dang ah a tlan tlo. President thawn a naivaimi pakhat cun tufang ah president cu a himnak hmun pakhat ah a thleng zo tiah a chim. Madagascar top military unit a simi CAPSAT cun ralkap le tlunlam hruaitu pawl cu komkhawm in ralkap council pawl komh thar kan din i Prime Minister thar pakhat khal kan hril zo. Tufang ah mipi duhdan in acozah thar din suah dingah hmalaknak le tawlrelnak kan nei rero lai tiah a sim. Rampi thuneihnak pawl thlangdang lam a si zo tiah ralbawi Michael cun khuapi Antananarivo i President innpi sin thu a suah. Rojalina acozah pawl paithlak thlu an si zo timi thu a suah ve tein khuapi sungah ralkap le mipi pawl cu komkhawm in hlawhtlinnak caan an hmang. Ralkap pawl in thuneihnak an lak sungah hramthawk dan le tun thuneihnak hrang hnaṭuannak pawl an cawl hrih lawk ding i mipi pawl i hriltlimmi cu tuihnu kum hnih sungah kan tuah leh ding tiin ralkap hotu Ranieri cun a chim. Kum 51 a si zomi Ranieri amah rori kha ralkap pawl in thuneihnak an lak hnu ah 2009 kum i thuneihnak pawl ah ap thlu. Madagascar ram hi Africa thlanglam nisuahnak lam i ummi a hranten tipikulh i ummi ram pakhat an si i minung ting 30 hrawng umnak a si. Rampi acozah ṭhat lo ruangah harsatnak an tong i ei in lam khal ah tlaksamnak an tong. Acozah ṭhalo pawl in duhtawk i rampi an uk tikah an kut hnuai mipi pawl in harsatnak an ton tlun ah ei in man pawl kha a let deuh in an kaiter. Curuangah Gen Z mino pawl i hohami acozah duhphornak an tuahmi a si tiah Reuters cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.